Cymru, gwlad beirdd a chantorion. A be ti'n gael pan ti'n cyfuno beirdd a chantorion? Band! Mae'r lwythio fandiau gwych yn parhau greu cerddoriaeth yng Nghymru yn ogystal â rai shit. Heddiw, na i roi rundown sydyn i chi o bopeth dych chi angen gwybod am yr SRG, Sîn Roc Gymraeg, yn ogystal â cwpl o genres eraill. Croni off, boys! Corau meibion y cherdd dant oedd y peth gorau gan Gymru i'w gynnig yn gerddorol ar ddechrau'r 60au. Ond diolch byth, mi ddangosodd rhywun i grŵp bychan o students yn Aberystwyth bod ffasiwn beth a guitars. A lo and behold, fi ymddangosodd y blew. Swniodd a puberty pride wedi. Y blew sy'n cael ei ystyried fel y band roc cyntaf i ganu yn y Gymraeg. Ond mor cool di'r teitl yma, dim ond un sengl gafodd ei ryddhau gan y grŵp yn 1967. A'i henw? Maes B. Mwy am hwnnw nes ymlaen. Felly, roedd bandiau roc Cymraeg yn thing o'r diwedd. Saf wedi gallu dod i ben fanna hefyd am hynny. But not today! Meddai Dafydd Iwan, yn Gymraeg dyfig, pan stepiodd mewn y ffurfio'r label gerddoriaeth Gymraeg, Sain, yn 1969. Roedd hwn yn blatfform newydd cyffroes a oedd yn galluogi artistiaid Cymraeg o bob math rhyddhau gerddoriaeth i'r byd, gan ddechrau gyda Hugh Jones a'i sengl gyntaf, Dŵr, cael protest am fod i Cwm Tryweryn. Bod sefydlu Sain yn gam ymlaen i fiwsig Cymraeg, mi gymrodd i 2 mlynedd arall nes bysa bandiau roc yn ail ymddangos yng Nghymru, gyda Brân yn un o'r rhai cyntaf. Band oedd yn cael ei ffryntio gan Nest Gwilym, Mam Elin Fflyr, os da chi eisiau bach o trivia. Yn yr un cyfnod, fe ymddangosodd y supergrŵp poblogaidd Edward H. Davies ar y sîn. Band roc trwm wedi henwi ar ôl colofnydd papur newydd. Cyn i chi droi rownd, roedd bandiau Cymraeg yn dod o bob cyfeiriad. Mi oedd gennych chi Geraint Jarman ar cyngyneddwyr, Sidan, Hergest, Ail Symudiad, ac eraill. Hynny ydi, dyna ddenw'r grŵp, Dawan. Yn ogystal â Crispas, a oedd yn cael ei ffryntio gan hogyn ifanc o Ddyffryn Nantlla. Mi dyfodd yr hogyn ifanc yna i fod yn neb llai na Bryn! Un sydd hefyd yn heiddi clod am yr oesi mewn beth oedd yn ymddangos fel môr o ddynion ar y pryd oedd y gantores Heather Jones, sydd dal i ryddhau cynnyrch hyd heddiw. Girl Power! Yn 1977, cafodd y byd ei ysgwyd gan ffenomenon newydd ar enw punk. Ei fwriad, herio'r sefydliad ac i roi llwyfan i bobl oedd Bryn yn gallu chwarae offer yna i gael gweiddi a gwneud lot o dwrw. Unwaith eto, fe gymrodd sbel i Gymru ddal fyny gyda'r band punk Cymraeg cyntaf, Llygod Ffyrnig, yn ymddangos flwyddyn y diweddarach. Wrth gwrs, fe ddaeth eraill, Anhrefn, sy'n adnabyddus am ei sengl Rhedeg i Baris, Y Cyrff, Trwyna Coch, Clystea Cŵn, Poer Cewri, Asgwr y Draig, Bols y Gath a llawer mwy. Bandiau hefo enwa mor od nes i wneud y tri dwythan am hynny. O'r diwedd, roedd Cymru hefyd wedi darganfod trydan erbyn yr 80au, a mi agorodd hyn y drws i nifer o fandiau electroneg ymddangos ar y sîn. Bu nifer yn plethu'r sain roc traddodiadol gyda syna synthesizers gan ffurfio sŵn hollol unigryw sydd dal yn swnio o flaen i amser hyd heddiw. Roedd rhain yn cynnwys datblygu, tŷ gwydyr, wws, llwybr lleithog, ac eto, llawer mwy. Os awn ni mlaen i'r 90au, mi oedd bandiau o Gymru oedd yn profi llwyddiant byd eang megis Catatonia a Super Furry Animals yn defnyddio eu platfform mwyn hyrwyddo cerddoriaeth Cymraeg i'r byd. Mi fysa Super Furry Animals yn mynd ymlaen i ryddhau beth sy'n cael ei ystyried fel un o gyweithiau mwyaf arwyddocaol Cymru, yr albwm gwbl Gymraeg, Mwng. Mi gyrhaeddodd rhif 11 yn siartiau albwms Prydain, a mynd ymlaen i fod yr albwm sydd wedi gwerthu ora yn America gan y band. Os awn ni'n ôl i'r 90au, neu 1997 yn benodol, digwyddodd ei chafbwynt y ddegawd. Nagi, nid o tyriad yn colli'r lecsiwn, ond Maes B! Gwyl gerddorol newydd, a sesh flynyddol sydd i gyd yn dod lawr i un peth, sex, drygioni a rock and roll. O, 3 peth dwi'n rhaid. A oes blerwch? Blerwch! Toedd y millennium newydd ddim gwahanol i'r ddegawd flaenorol pan mynd oedd i fandiau yn rhyddhau tunes. Ar ôl ffes o grwpiau hip-hop fel Pepla Pew a Genod Strwg, draw yn Llanffestiniog, dywedodd hogyn ifanc o'r enw Ows Gwynedd iddo hun. Sgen i mynadd bod yn solo artist ar y funud, so na i jyst ffurfio band am rwan. Felly dyna nath o, a fe ffurfwyd y band hynod boblogaidd Frisbee yn 2003. So yna sicr ddim prinder y bandiau hefo gitars yn ystod y cyfnod hwn chwaith. Rhwng Topper, Kentucky FC, Sibrydion, Anweledig a llawer mwy fel arfer, mi oedd yna ormod o ddewis. Wan ta, lle da ni heddiw? Gyda amryw o gerddorion o bob genre, na i mynd yn o trafferthu'r rhestru nhw erbyn hyn. Yn parhau i ryddhau cynnyrch, mae'r Sîn Roc Gymraeg yn iachach nag erioed, a ddim yn symud i nunlla. Ac bod Covid yn parhau fod yn gwmwl di uwch ein pennau gyd, cyn pen hir mi fyddwn ni gyd mewn gig Cymraeg unwaith yr rhagor, yn sgrechian ar dopyn lleisia ac yn chwifio'n dwylo, a dwi hwnna mod yn yr Uber ar ffordd i'r fenyw. Tan hynny, hoffwch y fideo a dilynwch hans. O, a gyda llaw, tydi Welsh neu Cymraeg ddim yn genre.